unshon nobo riba e nashon aki. Bin Spiritu bin, hasi lokual ku bo kier. I derama, o Dios, un unshon nobo riba e nashon aki. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria aki nan. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria aki nan. Seru di gloria aki nan. Bin Spiritu bin. Hasi lokual bo ke. Hasi lokual ku bo ke. I derama, o Dios. I derama, o Dios, un unshon nobo riba e nashon aki. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria. Habri shelu, Dios, i basha awaseru di gloria aki nan. Tuma tur e control, tuma e nashon aki. Nos tin falta di bo direkshon. Oh Señor, tuma bo posishon, tuma bo kreashon, deklarando pa habri shelu. Dios, tuma tur e control, tuma e nashon aki. Nos tin falta di bo direkshon. Oh Señor, tuma bo kreashon, tuma bo posishon, deklarando pa habri shelu. Dios, habri shelu. Habri shelu, Dios. Awe mainta, I Señor. basha awaseru Ke sinti bo di presensia gloria. Dios. Habri shelu, Oh Tata Dios. Santu, Spiritu I Santu. basha awaseru Drenta den nos di bida, den nos gloria. kurason, Habri Señor. shelu, Oh ruman, awe mainta, Dios. Spiritu I di basha Señor, ta akinan meimei di awaseru nos. di gloria aki nan. Habri shelu, bis'é awe mainta, ruman. Santu. Abri shelu Dios i basha awaseru di gloria. Abri shelu Dios i basha awaseru di gloria. Abri shelu Dios i basha awaseru di gloria akinan. Aleluya, aleluya, gloria na Señor, gloria na Señor. Ruman bati bo man awe mainta. Paso Dios ta akinan awe mainta, nos Señor, Spiritu Santo ta meimei di nos i e meresé tur e gloria, tur e honra awe mainta. Danki Señor, danki Señor. Gloria na Señor. Gloria na Señor. Cuanto di boso por bisa gloria na Señor? Gloria na Señor. Bon ruman, bon bini tur e ruman awe mainta. Danki Dios nos ta dilanti di e presencia di Señor un biaha mas. Anto mi kier pidi pa habri bo Bijbel awe mainta. Nos lo bay lesa e palabra di Dios. Nos a kuminsá kaba ku e sirbishi, anto nos lo bai lesa awo kiko Dios ta bisando pa kada un di nos. Amen. Salmo shen, nos kier duna un bon biní tambe a nos amigonan ku ta ku nos, nos rumannan tambe, bon biní, i tur e persona ku ta den internet tambe bon biní na e sirbishi awe mainta. Salmo number shen ta bisa, tin un título ta bisa Alabá Señor den su tempel santu. Amén. Ta un salmo di alabansa. Di bisa asina, Grita di alegria na Señor mundo henter. Sirbi Señor ku goso. Bin den su presensia ku un kantamentu gososo. Rekonosé ku Señor e ta ke? E ta Dios. E ta esun ku a traha nos i no ta i nos no a traha nos mes. Nos ta su pueblo i e karnénan ku e ta pastoriá. Drenta su portanan ku gradesimentu i su plenchinan ku alabansa. Dun'é gradesimentu, bendishoná su nomber. Pasobra Señor ta bon. Kuantu ta pensa ku Dios ta bon? Amén. Señor ta bon. Su misericordia ta pa semper. Gloria na Señor. I su fieldat ta pa tur generashon. Gloria na Señor. Bon ruman, awe mainta mi kier hasi un reflexion chikito tocante di con tur cos, tur creacion di Señor, e e solo, e luna, e lama, tur cos ta obedece palabra di Señor. Ora awe mainta mi ta mira un tiki e solo, mi a mira y el a sali awe mainta un biaha mas, paso e ta obedece palabra di Señor. E Señor a bisa den e creacion, bo mester sali i bria den e lugá ku mi a dun'é, e lugá pa pa bo por hasi e kos ku e propósito ku mi tin ku bo. Ora mi ta wak lama, lama ta yega e e lugá ku Dios a bisa, Esaki ta bo límit, bo no por pasa mas di akinan. Anto e lama obedesé palabra di Señor. Tur e matanan i tur e e. Sí, e matanan e ta floresé, ta sali de tera, ta duna fruto, paso esa esei ta e palabra di Dios p'e, i tur obedesé e palabra di Señor. Bon ruman, awe mainta abo i ami ta kreashon di Señor. E ta kreashon di Dios. I Dios a bisa, Bo tambe mester obedesé mi palabra. Amén. Anto e e mañan aki, e e mainta aki, Mi kier invitá ban dun'é alabansa na Señor. E bers akinan ta bisando e palabra di Señor, Grita di alegria na Señor mundo henter. Sirbi Señor ku goso. Bin den su presensia ku un kantamentu gososo. Ruman awe mainta akinan ta nos Dios i nos mester ador'é, glorifik'é, duna alabansa, duna adorashon. Paso El a crea nos y nos tin un propósito dilanti di Señor. Gloria na Dios. Nos lo bay sigui alabando nos Señor awe mainta ruman. Ban canta, ban ador'é, glorifiqu'é e nomber di nos Señor. Aleluya. Gloria na Señor. Santo. Gloria na bo nomber santo. Hisa bo man i bis'é. Mi ke proklamá Jesucristo. Danki Señor, danki Dios. Riba kada mente i kurason. Santo, santo, bo ta santo. Sabiendo ku tin pas den bo presensia. Aleluya. Den Cristo. Hisa bo stem. Mi ke proklamá Jesucristo. Sí, Señor. Te ora adikshon bai afó. Deklarando libertat i speransa den Cristo. Jesus bo nòmber ta poderoso, bida Jesús, bo nòmber ta poderoso. Kibra kadena, lus den tiniebla, tin libertat. Bo ta santo, bo ta santo, Señor. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by the pressure, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Name is life, Señor. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Jesus from the mountains. Shout Jesus from the Jesus in mountains, the streets. Jesus in the streets, Jesus in the darkness. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the Thank you, Lord, for your streets, presence. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Jesus bo nòmber ta poderoso, bida Mi ta kere Señor, awe mainta ku bo ta un Dios poderoso, maravioso. Kibra Oh, kadena. Luz meimei di den nos. Bo por tiniebla, ador'é, bo por glorifik'é e tin nomber di Hesus. Aleluya. libertad. Pasó bo ta Oh santo, Señor. Bo ta Jesús, un Dios Jesús, maraviyoso. bo Oh, nomber Hesus, bo ta nomber ta poderoso. poderoso. Bo por hasi tur Bida kos, Señor. ta. Kibra kadena, lus den tiniebla, tin libertat. Awe mainta, Señor, nos ta dilanti di Bo. Nos tin libertat awe mainta pa adorá e nomber di Hesus. Nos tin Mi no libertat. por wak Oh, bo sí, mes, Señor. mi no por Por touch mas, mes, mi ke invitá no awe a mainta. yega e Adorá momento. e nomber di Señor, ador'é, ador'é. Tin biaha den purá, mi ta kere ku bo no t'ei mas, ma mi ta bolbe sinti bo. Aleluya. Mi no por wak bo mes, mi no por touch bo mes, no a yega e momento. Tin biaha den purá, mi ta kere ku bo no t'ei mas, ma mi ta bolbe sinti bo. I ora bo touch mi, ku bo Santu Spiritu, mi ta yora, kanta i tembla. Thank you, Dios. Thank you, Señor. Ki tin bo Spiritu, Thank you, Señor. Awe mainta. ku ora e touch mi, Pasó mi ta ta meimei di nos, na Señor. Semper bo bo. presensia ta meimei di nos. Ki ta Ora bo nos ta tristu, presensia, Señor. Bo t'ei, Señor. ku ora e manifestá, Ora nos bida, mi Señor, ta ta yen di alegria, Señor. adorá. Bo t'ei ku nos. Thank you, Señor. Mi ta asina chikitu, Mi ta rekonosé, ku Señor. den bo presensia, asina mi chikitu. no por resistí. Ruman, nos ta asina chikitu dilanti di Señor. Ta ku bo presensia, Thank you, Señor. no tin mes na tera ku por kompará. Mi no por wak bo mes, mi no por touch bo mes, no a yega e momento. Tin biaha den purá, mi ta kere ku bo no t'ei mas, ma mi ta bolbe sinti bo. Mi no por wak bo mes, mi no por touch bo mes, no a yega e momento. Nos ke sinti bo Tin presensia, biaha Señor. den purá, Nos ke sinti bo mi ta kere presensia. ku bo no Oh, t'ei Señor, mas, ma mi ta bolbe sinti bo. Mi no por wak bo mes, mi no por touch bo mes, no a yega e momento. Tin biaha den purá, mi ta kere ku bo no t'ei mas, ma mi ta bolbe sinti bo. I ora bo touch mi, ku bo Santu Spiritu, mi ta yora, kanta i tembla. Santo Espíritu. Ora bo touch nos bida ku bo Santo Spiritu, Señor. Nos ta Mi ta yora, canta y Necesidad, Señor, di adorá bo nomber santo. Oh Santo, Tata Santo, wera mainta, Señor, nos ta dilanti di bo. Oh, Romana, kinari na presencia di bo, Señor. Fill this place. I just wanna be with you. Oh, Roman, si bo kier bati bo man, Just bati bo man, wanna paso be aki with nan ta you. e Señor di señornan y e Rey di King reynan. of Aleluya. glory, Oh, Santo. fill this Bo place. presencia, bo I just wanna be with you. Ta akinan, I Señor. just wanna be with Mi you. por sinti bo presencia, meimei di Yes, the nos. world will bow down and say you are Llena un corazón, God. Señor, ku mester di. Every man will bow down and say you are king. So let's start right now. Why would we wait? King of glory, fill this place. Just wanna be with you. Just wanna be with Just you. wanna be with you. Oh, King of glory. King of glory, fill this place. Just wanna be with you. Fill this place. Just wanna be with you. Here's the world will bow down and say you are Fill this God. place, Lord. Every man Fill this will place. bow down and say you are Thank you, king. Lord. So let's start Thank you for my right life. now. Why would Thank you for my we wait? We can praise you now Thank you, in Lord, for my victory. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. Just wanna be with you. King of glory, fill this place. We just wanna be with you. Just wanna be with We just wanna be with you. So I'll sing hallelujah till you come again. Thank you, Lord. And we'll dance in your presence Thank you, Lord. till you come again. Thank you for my life. And I'll sing hallelujah Thank you for my till you come again. And you for I'll all dance in your presence given. till you come again. Thank you, my Lord. Thank you. So we'll sing hallelujah till you come again. And we'll dance in your presence till you come again. Oh, say, I will sing hallelujah till you come again. And I'll dance in your presence, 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 dance in your presence. King of glory, fill this place. Just wanna be with you. Just wanna be with you. King of glory, fill this place. Just wanna be with you. Just wanna be with you. Just wanna be with you. Oh, thank you, Lord. Danki Señor, danki Señor, paso bo ta kinan meimei di nos awe mainta, Señor. Danki Señor pa bo presencia meimei di nos. Gloria na Señor, gloria na Señor. Mi kier invita cada un di boso, ruman, ban haci oracion awe mainta. Nos lo bay probecha cu bo ta asina. Ban hisa bo man. I papia ku Señor un momento i bisa, Señor, mi mester di hopi kosnan, pero awe mainta mi no kier pidi nada, Señor. Mi kier duna agradesimentu pa tur kos ku Bo a duna nos, Señor. Un ruman ku kier hisa bo man i kuminsá e orashon aki. Danki, Señor, danki, Dios, pasobra Bo ta fiel ku nos. Semper, Señor, semper Bo ta fiel ku nos. Tur mainta, Señor, nos por lanta di nos kamber, Señor, di nos kama, Señor, i nos por wak e presensia di Bo, Señor, den tur kos. Danki, Señor, paso awe mainta mi por habri mi wowo, Señor, mi por wak mi famia, Señor, bibo. Danki Señor pa mi salud. Danki pa bo presencia Señor den servishi aki Dios. Danki Señor pa bo fieldad Tata Santo. Bo ta semper fiel cu nos Señor. Danki danki Señor paso bo ta fiel semper. Danki Dios den bo nomber Santo Jesus. Amen amen gloria na Señor. Gloria na Dios. Bo por sinta rumana na wemainta. Y mi kier invita. Y si este es el momento que cambiará tu vida, Colombia lo vivió. España lo vivió. Y este 2025 le pertenece al Caribe. Del 5 al 7 de diciembre, la cuarta edición de Mission. Jóvenes de diferentes congregaciones, países, culturas, todos unidos en un mismo sentir. One World, One Mission. El propósito de Dios para tu vida no es improvisado, es intencional. En esta edición de Mission tendrás la oportunidad de vivir una experiencia misionera. Aruba no es solo el destino, es tierra misionera. Es el lugar donde Dios quiere encontrarse contigo. ¿Qué e encuentro hubenil, sino cu nos a cuminsa lunanan caba ta compartiendo e mision aki, compartiendo e labor cu Señor a encomenda nos. Mi ta pasa akinan djis pa remind cada un di boso rumannan, nos tin merch cu nos ta bendiendo y esaki lo yuda nos pa nos por paga e gastonan di mission. Nos tin diferente otro cosnan den e catalogo cu despues di servishi boso por pasa of seca Samuel of seca mi of seca Catherine cu ta ekinan awo na servishi na Papiamento pa asina nos por mustra boso tur loke nos tin den nos catalog y esaki lo yuda nos pa cover e gastonan tambe di e evento aki. Di un eigenlijk mi ke duna boso un danki paso te awo boso a apoya nos hopi y nos a echt sinti e respaldo di iglesia y nos ta inmensamente agradeci pa esey. Pero wel rumannan awe tambe mi ke bisa boso un cos mas, pa djabièrnè nos ta bay tin algo hopi special, unico y diferente. Nos ruman Johanna kier a donate di su conocimiento na iglesia y nos ta bay organisa loke ta un Bo por bisa manera un self-care workshop. Básicamente e ta pa nos por conoce nos piel, pa nos por conoce ki tipo di skin nos tin y tambe pa nos balora e beyesa cu Señor a duna nos. Amen. Y esaki no ta solamente pa muhe, e ta pa homber tambe, berdad? Amen. Sí, pasobra nos tur tin skin, no? Nos tur tin piel, nos tur tin ku kuid'el. E ora esaki tin un balor di sinkuenta florin i esaki ta algu ku e departamento di DECOM ta organisando pa asina nan por kumpra tur e materialnan ku nan tin mester pa mission. Nos mester kameranan nobo, nos mester laptops, nos mester mas kos pa e ora ei nos por hasi un bon live Pa esnan ku ta bai konektá ku nos di afó. Pasobra dia seis, ounke nos ta bai tin sirbishi kinan, nos ta bai konektá globalmente ku tur e iglesianan rònt di mundu. Amèn! Mi no sa kuantu di boso ta kontentu. Pero nos kier pa nan tambe tin un bon experiencia den e momento cu nan wak e live, dus nos ta upgrading nos sistemanan pa transmiti. Pero pa esaki nos mester e colaboracion di rumannan. Please, please, hopi importante, schrijf in. Si boso por schrijf in seca Sofia of seca ruman Johanna, wel ay no ta ei awo, pero na spañó, please schrijf in pasobra nan mester prepara tur e cosnan pa por haci e manera e exams y tur e cosnan na nos skin. Dus mi ta spera wak tur ruman, no mi ta kere no tin luga pa tur, pero please acerca nos rumannan y schrijf in, e tin un balor di cincuenta florin y esaki lo yuda e obra di Señor. Dios bendiciona boso tur. Sí, sí. Gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso, rumannan. Dios bendiciona cada un di boso. Amén. Ban bisa amén. Ainda tin soño? Rosmali ta bisa amén. Gloria na Dios. Rumannan, eh, por ta nos a lanta cu un tiki di dificultad djadomingo. Eh, esey no ta boso so, ami tambe tin algun par di dificultad pa lanta. Pero nos tin algo mas grandi. Amen. Nos tin algo asina especial y ta e momento cu nos tin e, e servishi aki ora nos ta reuni pa alaba Dios. Ora nos ta bin pa duna Dios alabansa i rekonosementu. Amén. I no lubidá, ruman, E ta doño di henter alabansa i adorashon. Amén. Asina ta, mi ruman, Dios ta doño di nos alabansa i di nos adorashon. I no ta algo, por ta algun persona ta bisa, No, si mi no ta bai, no wori. No lubidá, nos, nos a wòrdu kreá pa alabá Dios. Amén. I parti di nos bida ta pa nos rekonosé ken nos ta i ken nos Dios ta. Amén. I esei ta algo hopi importante, mi ruman. Ora un persona ta rekonosé ken Dios ta, tende bon, si un persona ta rekonosé Asina bon, ken Dios ta, asina mes lo bai komportá den tur áreanan di su bida. Amén. Si un persona ta rekonosé ken Dios ta, asina mes e lo bai aktua, asina mes e lo bai bini, asina mes e lo bai adorá Dios, asina mes e lo bai duna alabansa na Dios. Amén. Mi ruman i mi amigo, tur kos ta dependé di ken Dios ta. pa kada un di nos. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Rumannan, mi kier invita boso pa habri boso Beibel na buki di Ezekiel, Ezekiel capítulo 37. Nos lo bai reflexiona den e pasashi aki. Buki di Ezekiel capítulo 37, nos lo bai lesa Dios su palabra. Amén. Buki di Ezekiel capítulo 37 vers 1 te cu 14. Amén. Amén. Palabra di Dios ta bisa asina. Amén. Mi kier invita ruman pa poni tino ariba e topico cu nos lo bay lesa. Amén. Si nos ta les'é cu cuidao nos lo bay comprende. Amén. Gloria na Dios. Bay e ta e titulo di dje ta E Valle di Huesu Seku. Amen. Beibel ta bisa asina, vers 37, vers 1, E man di Señor tabata ariba mi, i El a hiba mi pafó den e Spiritu di Señor, i a pone mi meimei di e valle, i e valle tabata yen di huesu. El a laga mi kana rondó di nan, tur kaminda den e vai. Masha hopi weso mes tabata plamá tur kaminda, nan tabata seko seko. Bers tres, El a puntra mi, Hende, a wesunan aki lo por a biba atrobe? Mi a kontestá, Señor Dios, esei ta bo so por sa. E ora ei el a bisa, Profetisá kontra e wesonan aki. Bisa nan, Weso sekonan, skucha loke Señor ta bisa. Esaki ami, Señor Dios, ta bisa, Lo bin, lo mi duna boso rosea di bida, boso lo biba atrobe. Lo mi tapa boso ku kabuya di múskulo i karni, fura boso ku kuero i duna boso rosea di bida. Asina boso lo biba atrobe i rekonosé ku ta ami ta Señor. Mi a profetisá manera a enkargá mi, i asina mi a kuminsá. Por a tende un zonido, e huesunan a kuminsá move i a pega na otro kada un na su lugá. Mi a mira kon nan a keda tapá ku kabuya di múskulo i karni, i a keda furá den kuero, pero ainda no tabatin bida den nan. E ora ei el a bisa mi, Papia ku rosea di bida, hende profetisá i bisa rosea di bida, Esaki ta loke Señor, mi Dios, ta bisa, Bin for di e kuater direshonnan di bientu i supla den e kurpanan matá aki, di manera ku nan ta biba atrobe. Mi a profetisá, manera a enkargá mi, i rosea di bida a drenta nan. Nan a biba atrobe i a lanta para. Tabata un ehérsito demasiado grandi. El a sigui bisa mi, Hende, awe esunnan aki ta representá pueblo di Israel, pasobra e israelitanan ta pretendé, Nos huesunan a seka, nos no tin niun tiki speransa mas, tur kos a kaba pa nos. P'esei, profetisá i bisa nan, Esaki ta loke señor mi Dios ta bisa, Mi pueblo, lo mi kibra boso grafnan habri. Mi ta saka boso for di e graf di eksilio i hiba boso Israel, boso mes pais, bèk. Ora mi hasi esei, boso lo rekonosé ku ta ami ta Señor. Mi ta duna boso mi spiritu, i boso lo biba atrobe, i lo mi laga boso biba den boso mes pais atrobe. E ora ei boso lo rekonosé ku ta ami ta Señor. Ami a bisa i ami a hasi. Esei ta loke Señor ta bisa. Gloria na Dios, gloria na Dios. Ban lesa un biaha mas, mi ruman, e e vers nuebe, ban lesa huntu ku mi, please. Vers nuebe. E ora ei el a bisa mi, Papia ku rosea di bida, hende, profetisá i bisa rosea di bida, Esaki ta loke Señor mi Dios ta bisa, Bin for di e kuater direkshonnan di bientu i supla den e kurpanan matá aki, di manera ku nan ta biba atrobe. Amén. Ban bisa gloria na Dios, mi rumannan, i mi kier invitá boso pa tuma asiento, please. Mi ruman i mi amigo, e fin di siman aki, e weekend aki, nos a bin ku un tópiko di restaurashon i kiko mas? I salbashon. Amén. E nos tin e weekend aki un pastor ku a bin fo'i di Colombia, e ta parti di nos iglesia na Colombia, e ta parti di Honorabel Consistorio di Anciano. E I nos tin un tópiko e wikènt aki i e tópiko ta Siman di Restaurashon i Salbashon. Amèn. I mi ruman, awe mainta mi kier papia di dje. Amèn. Mi kier papia over di e nesesidat ku nos tin di restaurá nos bida. Amèn. Gloria na Dios. E palabra restauracion ta mustra ora nos tin algo cu por ta over di situacionnan dificil, problema, tempo, e el a cambia su estado normal. Amen. Nos ta, nos por wak un cas, Nos mester renobá, nos mester restaurá un kas, bèrdat? Nos mester pone fèr, por ta nos a trah'é, el a keda bon, pero despues di un aña, dos, tres aña, bo mester atrobe pone fèr den dje, bo mester restaurá algun pas di par di kosnan den dje, pasobra e tempu, e uso, e sirkunstansianan por kambia su estado natural. Amén. Mi ruman i mi amigo, asina ta sosodé ku nos bida spiritual. Asina mes ta sosodé ku e bida di un kristian. Por ta nos a kuminsá nos bida kristian i nos a kuminsá bon. Abo i ami nos a kuminsá yen di fe, yen di amor, yen di speransa, ku hopi pashon pa obranan di Dios, hopi pashon ora nos kier nos ta tende Dios su palabra. Nos a kuminsá ku fe, nos a kuminsá un bon relashon ku Dios, pero despues di un tempu, mi ruman, e sirkunstansianan di bida, e problemanan di bida, e momento difísil ku nos ta ku ta bin ta tur dia serka nos, tin momento ku e ta primintí pa nos kambia nos aktitut, nos vishon òf por ta nos ta sinti un tiki kansá di bai serka Dios, por ta bo ta sinti ku bo no tin forsa pa bini iglesia, por ta bo ta sinti ku awo bo no ta sinti mesun deseo di bini iglesia, por ta bo ta kanta pero bo no ta sinti mesun deseo ku bo a sintié promé ku ora bo a kuminsá den e kaminda di Dios, por ta bo ta lesa Beibel pero no ta les'é man'é esun den e tempu ku bo a yega. I asina, mi ruman, hopi kos por kambia den nos bida. Dor di dje, mi ruman i mi amigo, nos mester un renobashon. Amen. Dor di dje, nos mester un transformashon den nos bida. Amen. Dor di esei nos mester restourá nos bida dilanti di Dios. Nos mester bin ku un vishon nobo, nos mester tuma forsa, nos mester bin serka di Dios i purba di konosé mas di dje. Pero no lubidá, nos tin momentonan difísil. Asina mes tabata sosodé ku pueblo di Israel. E pasashi aki ta laga nos komprondé un situashon ku Israel tabata bibando den e momentu ei. Mi rumannan tabata eksperensiá momento difísil pasobra nan nan a mester bai den eksilio. E palabra eksilio ta otro lider, otro gobierno a bin i a bisa boso mester bai afó, nan poni preshon, nan mata hende di nan, anto nan mester bai na otro lugá. I no ta fácil ora bo mester move ku henter un nashon na otro pueblo, na otro region, pasobra bo tin bo kultura, bo tin bo kasnan, bo tin bo estilo di bida, pero na otro lugarnan tin otro kosnan. I nan no a bai pa disposishon di nan mes, no, nan nan mester bai dor ku un rei nobo a bini a trese leinan nobo i kosnan nobo i a toma kaktivo e pueblo di Israel i nan a fors'é pa nan bai afó. Anto, Israel tabata bibando un momento asina difícil. Nan a yora, nan a sinti doló, nan a bisa, Ey, nos ta man'é huesu seku. Nos ta man'é un huesu ku no tin bida. Nos tin, nos ta man'é un huesu ku no tin speransa. Asina nos ta, nos no tin tera, nos no tin kas, nos no tin trankilidat, nos no tin goso, nos no tin Un pago pa un trabao pasobra nos ta cactivo den e tera unda nos a yega awo. Y mi ruman y mi amigo, asina nan tabata. Anto nan a reconoce su condicion. Y mi ruman, esey ta e prome momento si nos kier un restauracion di nos bida, nos mester reconoce con nos ta. Mi no ta drechá un kas si mi no ta rekonosé ku e kas tin un problema. Amén. Bo no por laba bo paña i hasi limpi bo paña si bo no ta rekonosé ku bo paña mester bira limpi. Amén. Asina mes ta ku nos bida espiritual, mi ruman i mi amigo. Abo ya mi e promé kos ku nos mester rekonosé ta, Hey, mi relashon ku Dios no ta bon. Mi no ta kere ku si mi si mi ta asina stret pa bai kumpli un aspra ku un persona di mundo, dikon mi no ta kumpli ku Dios? Si mi ta asina puntual, si un kende ta bisa mi, hey mi ta guarda bo i mi ta mi tin den mi kabes, hey mi mester topa ku e persona ei, e persona ei ta hopi importante pa mi, e lo bai E ta un hefe, e ta un lider, e tambe tin su tempu, i mi ta purá pa bai serka e persona ei. Pero si pa kosnan di Dios i pa sirbi Dios òf pa buska Dios, mi no ta sinti meskos, mi ruman, algu no ta bai bon den mi relashon ku Dios. Algu no ta bai bon. Anto, pero mi ruman, si nos no ta rekonosé esei, kon nos por kambia? I esei ta e promé punto ku nos mester komprondé awe mainta. Israel a rekonosé, Awó nos no tin tera. Awó nos no tin kas. Awó nos no tin tèmpel unda nos por adorá Dios. Awó nos yunan no ta krese bon. Nan ta krese bou otro kultura, bou otro norma, bou otro forma di bida. Anto nan a bisa, Nos wesu ta seku, nos bida ta mané wesu seku. Nos ta bibando momentonan difísil den nos bida. Mi ruman i mi amigo, asina mes atrobe ta nos bida. Abo i ami mester rekonosé kon nos relashon ku Dios ta. I tende bon, mi ruman, si abo i ami nos no tin un vishon kla di ken Dios ta, nos bida no lo bai kana manera mester kana dilanti di Dios. Nos no lo bai biba manera nos mester biba dilanti di Dios. Nos no lo bai rekonosé Dios manera nos mester rekonosé Dios. Nos no lo bai adorá Dios pasobra mi ta pensa ku Ku mi no mester adora Dios. Mi no hasi orashon pasobra mi ta pensa ku mi no mester hasi orashon. Mi no ta lesa Beibel pasobra mi ta pensa ku asina manera mi ta, mi ta bon. Pero mi ruman i mi amigo, tur kos ta depende di kon mi ta wak Dios i ken Dios ta pa mi. Amen. Asina sosode ku Israel, nan a eksperensiá esei, mi ruman, den aña 597, tende bon, Israel a wordu hibá kaktibo pa un lugá ku tabata Babilonia. Esei kier men nan mester sali fo'i di su tera i tur e kosnan ku nan tabatin den aña 597. E e siudat di Jerusalén, mi ruman i mi amigo, pa israelitanan Jerusalén ta su bida. Nan ta muri pa Jerusalén. Bo no ta muri pa Oranjestad, of si? No. Bo ta wak e diferencia? Pa nos, Oranjestad ta e ciudad principal di Aruba, verdad? Pero nos no ta muri pa Oranjestad. Si un hende ta bini ta bisa, mi ta cumpra mitad di Oranjestad, por ta abo ya mi ta bisa, No ta worry, dikon? Si un hende ta poni cualkier cos, abo y ami nos ta bisa, tanten mi tin mi cas y mi ta biba trankil, no worry. Pa israelitanan no ta asina. Pa nan su tera ta su bida. Pa nan su tera tin un relacion direct cu nan. Dor di esey e guera cu tur dia nan ta biba ayanan. Pasobra palestinonan ta bisa e tera ey, e ciudad ey ta di nos. E israelitanan ta bisa, No, wori ku boso, pero e tera aki ta di nos. Ku 3000, 4000 aña nos tin di historia den e tera aki. Anto nan ta bringa pa e tera, nan ta kuida su tera, pero esei ta e pleitu, mi ruman, ku nan tin. Nan a perde Jerusalén den aña 586, mi ruman, promé ku Cristo a bin na mundu. Nan a enfrentá guera i diferente situashon i nan a perde e tera, e siudat, e kasnan, e lugá di adorashon i tur e kosnan, i nan a hiba kaktivo te na Babilonia. Mi ruman, anto nan a bisa, Nos a keda man'é wesu seku. Esei kier men nan a ku e ekspreshon ei nan tabata bisando, Nos a keda man'é hende morto. Mi ruman, atrobe si nos si mi no ta si abo ya mi por ta bo ta di Aruba me, pero bo ta bisa Oranjestad ta Oranjestad pero pa mi ta un pida di tera ta un un sektor di Aruba pero esei ta pa mi, pa nan no. Ora nan a perde Jerusalén, nan a bisa, Dios a laga nos. Nos no tin bida mas. Pakiko nos ta biba? Pakiko nos tin awo famia? Pakiko nos por bisa ku nos por hari? Nos no por hari mas. Nos no tin mas alegria. Tur kos a wordu perdí pa nos. Asina ta e tabata e kondishon di nan. Pero mi ruman i mi amigo, Ora nan tabata den e situashon ei, Dios a hiba a yama e profeta Ezekiel, i Dios a bisa Ezekiel, Ezekiel, ban ku mi. Anto Dios a bai ku Ezekiel i Dios a hib'ele na un lugá, tende bon, mi ruman, na un lugá unda ta parse tempu pasá a sosodé un guera. I Dios a mustr'ele tur e huesunan ku tabata den e lugá ei, huesunan so, sin bida, sin niun kos den dje. Anto Dios a hiba e profeta Ezekiel na e lugá ei pasobra e tabata e profeta. I e profeta tabata manera awo ta mas òf ménos nos por hasi un komparashon ku pastor. Anto Ezekiel tabata yora. El a bisa Dios, Nos ta manera hende ku no tin speransa. Hende di Israel, tur kos di nan, nan, nan a bisa tur kos ta perdí pa nos. Nos no tin bida, no tin solushon, no tin nada. Pero Dios a hib'el na e lugá ei. I nos ta lesa den e versíkulonan un te ku tres, e Palabra di Dios ta bisa, E man di Dios a bin serka e Ezekiel i a hib'el Señor a poderá di mi. Tende bon, su espíritu a bai ku mi i a pone mi donde? Na unda? Den un valle di kiko? Yen di huesu. Dios a tuma Ezequiel i a hib'el na un valle di huesu. Vers dos. El a laga mi kana rondó di nan, tur kaminda den e vaye, masha hopi huesu mes tabata plamá tur kaminda, nan tabata kiko? Seku, seku. Asi Dios a hiba Ezekiel pa el e por eksperensiá un situashon asina, un huesu seku, seku. Esei kier men un huesu sin bida. Morto. Vers tres ta bisa, El a puntra mi, Hende, Ezekiel, e huesunan aki lo por a biba atrobe? Kiko Ezekiel a bisa? Señor, mi no sa. Mi ta wak huesu seku. Señor, bo ta puntra mi esei, pero mi no sa, esei no ta algo, nunca m'a wak un huesu cu tin, cu por bira awo cu bida. No, no, Señor, mi no sa, e unico cu sa si e por tin bida ta abo mes, Señor. De, e no ta depende di mi. Tende bon, vers tres, Señor Dios, esey ta bo soporsa. Esey kier men, Señor, es, e ta algo cu mi no tin forsa ariba dje, no tin capacidad. E unico cu sa o por tin conocimento si e huesunan aki por tin bida ta abo, Señor. Gloria na Dios, gloria na Dios. Mi ruman y mi amigo, Dios a bai ku Ezekiel pa eksperensiá e momentu ei diferente situashon difísil, i el a puntr'é, Bo ta kere ku e huesunan aki por tin bida? Mi ruman i mi amigu, asina mes ta sosodé ku nos bida. Tin momentonan den nos bida ku nos bida ta kana den un desierto, den momentonan difísil. Nos no ta sinti, nos ta sinti ku nos no tin forsa. Por ta un persona ta sinti mi no tin deseo di bai mas. Pero mi ruman i mi amigo, Dios a bisele, Ezekiel, mi mester, mi kier pa bo por komprondé algo. Por ta Israel ta bibando den momento difícil, den situacion difícil, por ta nan ta pensa cu no tin speransa. Pero tende bo, Ezequiel, bo ta kere cu e hueso aki por tin bida? Ezequiel a bisa, Señor, mi no sa, pero den su cabes, den su conocimento, Ezequiel tabata bisando, Señor, den mi pensamento no, pero den bo capacidad y bo forsa e por tin bida. Si tin solucion pa nos problema, pa nos situacion. Mi ruman y mi amigo, asina ta nos bida. Por ta abo y ami nos ta pensa, mi bida no tin solucion, mi bida no tin salida, e malesa, e problema, e dificultad, e e momentonan cu mi ta bibando, mi ta mane huesu secu, mi no ta haña solucion, speransa, forsa, no ta, mi no ta haña solucion fo'i di niun caminda. Pero Dios ta bisa, Ey, bo ta kere cu e huesu secu por tin bida? Esey tambe ta un pregunta pa abo y ami awe mainta. Amen. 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 Mi ruman, e Palabra di Dios ta bisa den buki di Salmo capítulo 51. Ayera nos ruman tabata siña Palabra di Dios over di Salmo 51. El a les'é pa nos den e vers 10. E ta bisa algo cu David. tabata bibando tambe. E tabata den un momento asina difísil den su bida. El a eksperensiá ku e alegria, e goso di Dios, e goso di salbashon i tur kos a bai fo'i di dje. Pero mi ruman i mi amigo, den un momento el a bisa, Señor, mi no tin forsa. Mi no por. Bao mi mes forsa, mi no por. Mi no tin deseo, mi ta cansá. Mi tin, mi ta bibando momento difícil. Pero ban wak kico David a bisa Dios, Señor, crea. Ami no por, pero bo por, Señor. Mi no tin forsa, pero bo por, Señor. Señor, mi no por de laga bin cu un corazon nobo. Mi no por, Señor, trece un bida nobo. No, Señor, mi capacidad, mi forsa, mi conocimento no ta, no ta priminti mi pa mi bay haci un cos asina. Pero el a bisa, Señor, crea den mi kico? Un curazon Dios cu ta kico? Limpi. Poni kiko? Un espíritu nobo i fiel den mi paden. Mi ruman i mi amigo, esei ta algo ku abo i ami mester bisa Dios. Dios por kambia nos bida, pero abo i ami nos mester sinti nesesidat di dje. Amén. Dios ta haci su parti pero abo y ami mester poni esun di nos. Amén. Y mi ruman y mi amigo, e renovacion ta cuminsa. Tende bon, e prome punto, abo y ami nos mester reconoce nos condicion. Amén. Di dos, mi ruman, bo mester tende e palabra di Dios. Si un persona no ta tende y no ta sigui e palabra di Dios, nunca su bida por cambia. Nunca su bida por restaura. Nunca e ta surpasa un level cu e tin. Nunca ta surpasa un limit cu e tin. Pero si bo ta bay den e palabra di Dios, bo ta crece, bo bida ta bay mas leu, bo por cuminsa un relacion diferente cu Dios. Amén. Mi ruman y mi amigo, Beibel ta bisa den Hebers kuater te ku shete, e palabra di Dios a Ezekiel, el a bisa, e ora ei el a bisa Ezekiel, kiko? Profetisá kontra kiko? Kontra e wesunan aki, Ezekiel, bisa nan, wesu sekunan, skucha loke Señor ta bisa. Mi ruman i mi amigo, abo i ami nos mester tende e kosnan ku Dios ta bisa kinana. Mi ruman i mi amigo, abo i ami mester obedesé e kosnan ku nos tin den Beibel. Mi ruman i mi amigo, abo i ami nos mester sa kiko Dios kier di nos. I si nos no ta hasi esei, si nos no ta tende Dios su palabra, i si nos no ta obedesé Dios su palabra, nunka nos bida por krese den nos relashon ku Dios, nunka nos bida por bai na un level diferente, nunka nos bida por surpasá mané Dios kier, amén, nunka nos por bai den un relashon asina serka ku Dios. Mi ruman i mi amigo, nos mester tende Dios su palabra. Amén. Ruman Mónica tabata lesando ora a cuminsa e servishi aki, el a cuminsa lesando e Salmo shen, y e Salmo shen ta bisa, Ey, drenta na cas di Señor. Pero con nos mester drenta? Cu alegria, cu gratitud, cu alabansa. Reconoce cu e ta Dios. E ta doño di tur kos. Pero mi ruman, si nos no ta tende Dios su Palabra, den dje tur pasashi di Beibel ta bisa mi rekonosé Dios, komprondé ken Dios ta, adorá Dios, para dilanti di dje ku alegria. Ku gratitud, ku reconocimento, reconoce cu e ta Dios. Mi ruman y mi amigo, si nos no por reconoce esey, nunca nos bida por cambia. Nunca bo, abo y ami nos no por bai na otro level den nos bida, nunca nos por bai te na otro momento den nos bida, no. Un mucha homber of un mucha chikito e no por sa di calculacion y otro cosnan de matematica, con ta bisa na papiamento matematica? Wiskunde. Ok. Ey, e no por bai den profundidad un tiki mas deep den e area di wiskunde. E no por bai, mi ruman y mi amigo. Tende bon, no por bai si e no pasa den e prome aña di skol of dos aña di skol. Y e ta cuminsa poco poco crece pa por yega na un level asina haltu. Nos no por bai universidad si nos no por pasa skol. E promé añanan den skol, despues colegio y diferente añanan nos mester pasa pa por yega te na universidad. Mi ruman y mi amigo, asina mes ta sosode cu nos bida. Un persona di iglesia, un ruman di iglesia, si kier, si e kier bay mas cerca di Dios, e mester, mi ruman, comprende kico Dios ta bisa den Bijbel y e mester obedece e cosnan cu Bijbel ta bisa. Ayera ruman cu tabata siñando palabra di Dios, el a bisa algo interesante. El a bisa, Hey, por ta mi ta bini iglesia y mi ta duna un limosna, pero mi no ta comprende pues kico ta un ofrenda. Esey kier men por ta e ruman cu ta bay cerca bo awe mainta, e ta pasa cu e. Cu un baki, un saco, y y bo ta poni eynan un florin, dos, cinco, dies, e ta depende. Pero mi ruman por ta bo ta ponele e bo ta poni e placa ey eynan y y ok, nan a pasa y y nan a pasa y bo a duna un limosna, pero bo no ta compronde, no tini un diferencia di un limosna na un ofrenda. Anto el a bisa, Hende por ta pensa ku ku nos ta pidi un limosna. No, nos no ta pidi limosna. Nos ta pidi un ofrenda, i un ofrenda ta un akto di un persona unda e ta rekonosé ku Dios ta doño di su bida, su trabou, su plaka i tur kos, i e ta duna algo den gratitut. E ta diferente. Amén. Mi ruman y mi amigo, e ruman tabata bisando, por ta nos ta bini, nos ta canta un cantica, pero nos ta canta e cantica pasobra nos no sa e cantica. Por ta bo sa e cantica y bo ta cantele. Pero un cos diferente ta ora bo ta adora Dios. Esey quien me mi por para un ruman kinana. Keila bin kinana un momento asina, please. Sorry. Keila y ami nos ta dos hende. Por ta e ta bin na e lugar aki. Y por ta Keila ta canta pa Dios. Y e ta, ora nos ta canta, Keila ta adora Dios y ta canta e mesun cantica cu mi ta canta. Pero por ta Keila ta, ta adora Dios cu e cantica y mi ta cantele, pero mi no ta sinti e cosnan cu e ta sinti. E no ta, mi no ta hasi manera e ta hasi por ta ora e kantika ei ta bisa, Señor, danki pa tur kos. Por ta mi ta bisa meskos, pero mi no ta sintiel i e ta sintiel. Esei kier men tur nos ta kanta, pero e tin un un relashon ku Dios. E ta bai mas deep, mas profundo den e kantika. Ami ta kantel e dor ku mi sa e kantika. Boso ta comprende esey? Danki. Mi ruman y mi amigo, por ta nos ta duna un limosna, pero nos no ta comprende kico ta un ofrenda. Por nos, por ta nos ta canta, pero nos no sa e profundidad di e cantica ey, e adoracion cu mi mester trece dilanti di Dios. Por ta dos hende ta bini iglesia, si atrobe ehempel cu Keila, por ta Keila ta bini iglesia y e ta drenta Dor di e porta ei, i e ta bin ku gratitut, Danki Dios pa mi vida, mi ta yon, mi tin bida, mi tin kas, danki Dios pa e kuminda, danki Dios m'a lanta awe mainta, danki pa e solo Dios. Pero por ta mi ta bin awe mainta asina purá, uy e servishi, e pastor a kuminsá kaba i ok, ki ora pastor ta finalisá? Hey, ok, danki Dios. Por ta el a bin i ami tambe. Pero ken a rekonosé su kondishon i a obedesé e manera ku nos mester bin dilanti di Dios? Ami òf Keila? Keila. Esei ta e diferensia, mi ruman. Si nos no ta komprondé esaki, nunka nos bida lo bai kambia. Nos no ta dilanti di un homber, awe mainta nos no ta bin dilanti di homber, nos no ta bin dilanti di un persona, por ta bo ta topa ku pastor awe mainta, ku lidernan di iglesia si, pero mi ruman, bo no ta bin pa kuminda pastor awe mainta, no wori ku pastor, bo no a bin pa wak pastor, no, no wori ku pastor, bo no a bin pa topa ku pastor, no wori ku pastor, mi ruman, awe mainta ta dia di adorashon, Awe mainta ta dia di rekonosé Dios. Awe mainta ta dia di reflekshoná aserka di nos bida. Ken ta siña nos di dje? E Palabra di Dios. Anto Dios a bisa Israel, Tende bo, Ezekiel, tende bo, tende Palabra di Dios. Mi ruman y mi amigo, nos kier cambia nos bida, nos kier restaura nos bida, nos kier un bida diferente, reconoce bo condicion. Di dos, tende Dios su palabra. No tin otro opcion. Si bo no ta reconoce e palabra aki y si Bijbel ta bisa bo, bo ta dilanti di Dios y bo ta lesa esey y e no ta haci algo den bo bida, tende bo mi ruman, Bo no sa pero bo no por bai mas dip den Dios su caminda y den e conocimento di dje. Nunca Dios por usa bo bida. Nunca bo por wak un milager asina di Dios. Y si bo ta bo ta wak un milager di Dios, mañan bo ta pensa cu bo ta merece e milager ei. Mañan bo ta pensa cu cu Dios mester haci e cosnan pa bo. Pasobra nos no ta reconoce e grandeza di Dios y kico Bijbel ta bisa di dje. Amén. Amén, mi ruman y mi amigo. Palabra di Dios ta sigui, o e palabra di Dios ta sigui bisando, mi ruman, con nos por, ken ta e forsa pa nos haña renovacion? Mi ruman y mi amigo, e renovacion no ta bin fo'i di bo forsa mes. Bo no, bo ta deseá, pero si bo no ta hasi algo, mi ruman por ta mi kier, hey, por ta mi kier come, pero si mi no ta hasi un esfuerso pa bai, por ta bo kier un mihó auto, pero si bo no ta hasi un esfuerso pa traha un tiki mas duro o spar un tiki e placa, bo no por haña e auto cu bo kier. Amén. Mi ruman y mi amigo, bo kier subi bo level den diferente area, pero mi ruman y mi amigo, bo por bai, bo mester tuma algo diferente. Y tende bo, mi ruman, den e renovacion di nos bida no ta depende di nos forsa. Abo y ami mester poni nos parti, pero e renovacion nos mester buskele di parti di Dios. Amén. Esun ku por duna nos bida ta Dios. Pero bo mester bin, bo mester buska, bo mester poni bo parte, bo mester tende Dios su palabra, bo mester guarda e siñansa di Dios. Abo i ami nos mester komprondé esaki, mi ruman i mi amigo. Amén. E vers ocho te ku dies, e palabra di Dios ta bisa, Kiko a sosodé ku e huesunan ku tabata seko? Tende bon, Israel a rekonosé su kondishon, Ezekiel a rekonosé su kondishon. Nan a bisa, Nos no tin bida, nos no tin speransa. Dios a hib'ele i Dios a mustr'ele ku tabatin un oshon pa nan, mi ruman, pero mester tende Dios su palabra. Pero despues di dje, mi ruman, e úniko salida pa nos tin un renovashon den nos bida ta, nos mester yena di Dios su presensia. Nos mester yena nos bida di Dios su Espíritu Santo. Nos mester tin un relacion mas cerca cu Dios, ruman. E no ta algo, bo kier mas di Dios, bin mas cerca di Dios. Bo kier un respuesta di Dios, bin mas cerca di Dios. Bo kier wak resultado di bo bida? Bai un tiki mas serka ku Dios. E vers ocho te ku dies, Palabra di Dios ta bisa asina, Mi a mira kon nan a keda tapá ku kiko? Ku kabuya di ki? Múskulo i karni. I a keda furá ku kueru, pero ainda no tabatin Bida den nan. Rumannan, e huesu seku awo el a haña múskulo. Dios a mustra Ezekiel, Ezekiel, bo ta kere ku e huesunan aki por tin bida? El a bisa, Señor, mi no sa esei. Pero despues el a wak ku e huesu seku ku no tabatin bida, awo el a wòrdu bistí ku múskulo. Ku kiko mas? Ku karni, ku kiko mas? Ku kueru. Esei kier men a kuminsá un proseso den e huesonan ei, pero ainda no tabatin bida. Y mi ruman y mi amigo, bo por bin na iglesia, bo por canta, bo por lesa Beibel, bo por tin un caminda, un relacion cu Dios, pero mi ruman, pa nos por tin bida, pa nos por sinti Dios su presencia, pa nos por experiencia algo mas cu Dios, mi ruman y mi amigo, nos mester di Dios su presencia y su espíritu den nos bida. E vers nuebe ta bisa asina, Mi ruman, e ora ei el a bisa mi, Papia ku kiko? Ku rosea di bida. Papia ku rosea di bida. Hende, profetisá i bisa rosea di bida. I bisa, Esaki ta loke Señor mi Dios ta bisa, Bin for di e kuater direkshonnan di bientu i supla den e kurpanan matá aki, di manera ku nan ta biba atrobe. Pa mi kier espliká esei asina fásil, mi ruman, Dios a bisa Ezekiel, Ezekiel, bo sa, Papia dilanti di e huesunan aki i bisa, Hey, risibí di Dios, e Spiritu di Dios, bendishon di Dios, i e huesunan ku no tin bida, awor lo bai haña bida. Mi ruman i mi amigo, si nos kier tin bida, si nos kier tin un renovashon, si nos kier tin, hey, tende bon, un restaurashon den nos bida spiritual, abo i ami nos mester Bin mas serka di Dios i nos mester buska Dios su presensia, un relashon mas serka kuné. I mi ruman i mi amigo, tur kos di nos bida lo bai bira diferente. Mi no sa si bo mester un renovashon, pero mi mester renovashon. Mi no sa si por ta bo e situacion di bo bida, e malesa, e problema, e dificultad, e añanan cu bo tin canando den iglesia, diferente situacion, problema, momento, por ta bo bida a bira diferente, bo a bin cu algun cambio, algun situacion. Mi ruman y mi amigo, awe mainta mi kier bisa bo, Dios tin un solucion pa bo. Dios kier restaura bo hueso, bo bida, bo bo pensamentu, bo vision. Dios kier haci algo den nos bida, mi ruman. Tende bon, si nos bida ta cambia, nos famia por cambia. Si nos famia, si nos bida ta cambia, Aruba por cambia. Mi ruman, si nos tin un relacion asina cerca cu Dios, tur cos di nos por bira diferente. Pero nos mester renobá. Nos mester restourá. Mi ruman, abo ya mi mester un renobashon den Dios. I awe mainta mi kier puntra, kuantu di boso mester un renobashon di parti di Dios? Mi ruman, mi kier puntra kuantu di boso ta rekonosé e kondishon ku nos tin i ku nos mester di dje mas. Mi no sa si bo ta rekonosé ku ainda e level ku nos tin ta basta abou i nos mester bai mas ariba ku Dios. Mi no sa si bo ta rekonosé awe mainta ku e level ku bo tin awo mester bai mas haltu pasobra Dios kier trese bendishon pa nos. Dios kier kumpli un propósito ku nos bida. Mi kier invita boso pa lanta para awe mainta y cuanto di boso por bisa, Señor, mi mester di bo, Señor, mi mester di bo presencia, mi mester di bo gracia, mi mester un renovacion, Señor, mi mester awe mainta bai mas leu den bo presencia, Dios eterno. Mi ruman, no keda mane bo ta. No ta ami, mi ruman. No, no. No ta ami, no ta pastor, no ta iglesia. No ta anos esun ku kier pa bo tin un bida diferente. No, no. Esun ku kier pa bo komprondé ku bo bida tin un plan i un propósito diferente ta Dios. Esun ku kier pa abo por komprondé ku bo no por sigui manera bo ta, ta Dios. Yahweh mainta, mi kier invitá boso ban hasi un orashon. I mi kier invitá algun ruman si kier bin kinan pa bisa, Señor, ata mi aki. Ata mi aki, Señor. Mi bida, mi kondishon, mi momento. Señor, bo ta pidi mas di mi. Sí, mi ruman, Dios ta pidi mas di nos. Dios kier mas di cada un di nos. Mi ruman y mi amigo, Dios ta bisa, Israel ta mane huesu seco, pero mi por supla. rosea ariba nan i por duna bida. Por ta bo bida ta mane un wesu seku, pero Dios ta bisa, pero mi por duna bo bida. Mi por supla ariba bo i mi por duna bo speransa. Mi por laga bo sinti mi presencia. Mi por yena bo cu Spiritu Santo. Ban bisa, Señor, ata mi aki. Ban haci un oracion y ban pidi Dios su bendicion. Mi kier invita Ruman Andres por yuda mi pa haci oracion kinana. Ruman Ana. Ban yuda mi ban hasi orashon pa nos ruman, pa e famia ku ta akinan. Mi no sa si tin otro persona ku kier bisa, Señor, mi mester di bo. Mi no kier sigui manera mi ta. Mi kier bai mas mas leu den mi relashon ku bo. O Dios eterno, danki, Señor, danki. Mi ta pidi bo, Señor, mi ta pidi bo. Bo gracia, bo amor, bo misericordia pa cada un di mi rumannan awe mainta. Bendiciona e vida di cada un di nan, Señor. Awe mainta, Señor, por ta algun di nos dor di e situacionnan di vida ta mane hueso seco, no tin forsa, no tin vida, no tin animo, ta sinti cu tur cos a wordo perdi caba. Pero Dios mio, mi ta pidi bo, mi ta haci un oracion. Awe mainta, Dios, mi ta haci oracion y mi ta pidi bo, Señor, supla riba nan, Señor. Duna forsa, duna bendicion, Señor. Oh mi Dios, oh yuda cada un di mi rumannan, Señor, pa nan sinti, Dios, e necesidad di un toke di bo presencia, Dios. Nan mester bai un tiki mas cerca di bo, Señor. Nan mester sinti bo presencia, bo Spiritu, Señor. Y si nos ta sinti bo presencia, nos ta busquele. Y si nos ta hañele, Señor, tur cos di nos por bira diferente. Milager, obra, nos lo bai comprende bo plan, bo proposito, Dios. Mi ta pidi bo, Señor, den bo nomber santo, Jesús. Obra, Dios, obra, obra, mi Dios. Obra den mi rumannan, Señor. Mi amigo cu ta akinan, Señor, obra den nan, obra den su bida, Señor. Oh Dios, nos mester bai mas cerca. Por ta nos ta bin, Señor, y nos ta canta, pero nos no ta adora. Por ta nos ta bin y nos ta duna placa, pero no ta un ofrenda, ta un limosna. Por ta, Señor, nos ta haci oracion, pero nos no tin un relacion cu bo, Dios. Na mi forsa renova, mi por keda restaura, paso mi sa bo ta kapas pa hasi esei. Danki Dios, danki. Mi ke wordo kambia i transforma. Bendiciona Dios, bendiciona Dios. Mi kier pa bo E bida di kada ruman ku ta akinan, kada famia. E famia aki, Dios. Mi kier mas di bo Bendiciona i mi ruman menos di Benet i mi. su famia, Señor. Su yunan, Dios, bendiciona. Yena mi te ora mi Obra den por nan, Señor, pa nan por comprende Yena di bo. mi. Pa nan por comprende. Di bo Un palabra, vez pa nan por mas. sa ku abo ta Mi ke mi Dios, ke pasa pa nan por over. komprondé, Dios, Mi bo ke mi grandesa, ke bo pasa poder. O Dios, over. o Dios, mi ta pidi bo, Yena Señor. mi. Dios, mi ta Un pidi bo. vez mas. Mi ke mi ke O pasa Dios. over. Mi ke mi ke pasa O Dios, over. danki, Señor, danki. Kansa i Danki, karga Dios. Dilanti bo postra Presentando mi mes mi por mas Da mi forsa renova Mi por keda restaura Amén, amén, amén. Paso mi sa bo ta kapas Ban ruman, pa hasi esei. Ban mas serka di Dios. Mi ke wordo kambia i transforma. E kier kambia nos bida i transforma nos bida. Pero ta Mi depende kier di pa nos. bo usa mi. Mi kier mas di bo y menos di mi. Yena mi te ora mi por Danki, Dios. mas. Yena mi un bes mas. Mi kier mi cup basha over. Mi kier mi cup basha over. Yena mi un bes mas. Mi kier mi cup basha over. Mi kier mi cup basha over. Oh Dios. Mi kier wordo cambia y transforma. Amén, amén, amén. Mi kier pa bo usa mi. Amén, amén, amén. Mi kier mas di bo y menos di mi. Danki, Dios. Yena mi te ora mi por mas. Oh, amén. Mi kier wordo cambia y transforma. Mi kier pa bo usa mi. Mi kier mas di bo. Mi kier mas di bo y menos di mi. Yena mi te ora mi por mas. Oh, Mi amén, amén. yena mi un bes mas. Mi kier mi cup basha over. Mi kier mi cup basha over. Yena mi un bes mas. Mi kier mi cup basha over. Mi kier mi cup basha over. Yena mi un bes mas. Mi kier mi cup basha over. Mi kier mi cup basha over. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Mi kier mi cup basha over. Amén. Ruman ban bisa Dios danki. Ban bisa Dios, Señor, yuda mi. Pa mi tin un vision diferente di bida. Pa por logra un restauracion di mi bida. Danki Dios eterno, danki Señor. Awe mainta, Señor, mi ta pidi Bo. Yuda mi pa reconoce mi condicion, Dios. Yuda mi pa tende bo palabra, Señor. Y yuda mi pa por comprende cu bo bo ta esun cu por renoba mi bida, Señor. Bo por supla di bo espíritu den mi bida, Señor. Esun cu por supla duna bida, cambia mi bida, duna mi algo diferente, yuda mi, Señor, ta abo, Señor. Pero nos mester, Dios, sinti necesidad y nos mester obedece bo palabra. Asina Dios nos por yega te na e momento, unda nos por haña bida, haña bendicion, por comprende e cosnan di Bo, Señor. Bendiciona cada un di mi rumannan den su bida, Dios. Su caminda y tur cos di nan, Dios eterno. Den nomber